Far. Hvem er det? Farfar. Farfar. Far. Far. Farfar. Hvem er det? Hvem er det? Det er Michael. Det er mig. Ja. Hvem er det? Hvem er det? Det er Michael. Det er mig. Ja, det er Hvem er det? Hvem er det? Ja, det er det der. Hvem er det der? Det er mig. Ja. Det er svært. Se. Mm.